Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Palibe chimenanga pange Richard Chimwendo pano patsidikira unyolo chala mwamba palibe chimenanga pange Satu Opyaza Peter kulowa mboma Jeniesa kulowa mboma Chihana kulowa mboma chala mwamba. Amayi takulandirani mumasuke kuno kumwanza kuno ndi kwanu. A Vice President South takulandirani mumasuke kuno kumwanza kuno ndi kwanu chala mwamba. Zikomo kwambiri. Chala mwamba uko. Apita woye. DPP woye. Koma director amayi ino ndira ngombe chaka chino basi. Kuli manifesto imene yatuluka atu akutira kuti azimayi mubereke mwana aliyense atabadwa mpasa 500,000. Awa mayiwa ndikuwapereka kwa Chimwendo mwaulere. Mayi awa ndiyapereka kwa Chimwendo mwaulere awo. Ine ndikufuna ana tu amapasa akalandira 500 ende unapesa jani 1 million. Alengezanso kuti azimayi wonse amene amatenga Jackson wakalera asiye nthawi yakwana yoti mwana aliyense obadwa azimpasa ndalama. Ziko muno mulibe president waboza ngati Chakwera. Ndi president waboza nitulazaje zomwe. Ndichifukwa chache anakwalisa kwagula fertilizer ku bushare, anakwalisa kwagula fertilizer ku pharmacy. Chifukwa cha boza. Koma tikuti mpulumusi wafika ndi Professor Arthur Peter Mutharika bagwirizana ndi Dr. Jenny Asa, a district governor akuno. Tabela ndi bafuta district governor. A district governor tabela kanimoni. DPP oye. Jenny Asa oye. AVP oye. Achausi nchaja chikundi chausi oye. Zikomo kwambiri. Olemekezeka mayi athu pano ndi makhansa athu awiri alipo mpano. Koma tisanayankhulisa amene ndikufuna Dr. olemekezeka Suleiman alipo mpano anthu kumwanza kuno amangomva kuti ayi kuli pangolini uku. Amene wadifuna ndi apemphe abwere pano kuti muone pangolini wathu ku DPP. Olemekezeka Suleiman nyamata wopsa kwambiri. Aliyense amene wabwera pano kuzamvera zimene tikukamba pano ayimike chala mwamba. Uko magaye uko ya uko kumopeto. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Dr. Jenny Asa woye. Honorable Mwanamveka woye. Honorable Nchacha woye. Makasa watu kuno woye. Ifedose woye. Maule monse akhale m'malo mwake. Ticheze pang'ono guys edi. Mukuzona bwanji nuyo. Akuti muzikwera kabaza woyendera magesi idogwira. Magesi akuzima half day mukachajira kuti ko kabaza. Mutu sukugwira soja akwera kuli yeko yayi. Wabalalika. Nkhani ili pano. Ife tikufuna Professor abwereso. Chifukwa chani? Ntchito za Professor tinaziona. Timadya timakuta. Kuchipatala tikapita mankhwala mapezeka. Lero 2 years pamwanza apa pachipatala apa palibe ndi x-ray machine yomwe. Boma limenelo mankhwala azipezeka. Maskulu mwamvakale atambasula pa ndi running mate. Secondary school pano ndi aulere so pano.
manebu fees kulibenso. Constituency ina iliyonse 5 billion. Anyamata anzanga konzekani kuli 100 million ya ife anyamata. 100 million yoti tigawane tipange ukhale mpamba wa ife ozeka. Osati nifu angogawana chakwera ndi azibale ake kulilongwe kuyayi. Ndani kulolandira nifu kuno? Ndani olandira nifu? Ife tikufuna zinthu zolozeka zimene tinaziona. Profesa Bwerere ndi ife anyamata akuluakulu kuyendesa boma taziwano kuti sungangotenga munthu woti anagwira ntchito nyamula makatoni kuchipiku ukamusira boma. Taziona kunama leo kwacha kunama kucha kwatha. Amalawi asankhe mukufuna tipitire ndi zimenezi. Tangoganizani 5 years ina achakwera tikhatili pati ife. Ndiye musatengeke. Adadi akubwera kuti tithandizane ndi ife anyamata tikonze zinthu mwa fast. Dola ipezeke chikuvuta ndi dola mabanki. Azungu onse athawa. World Bank inathawa. IMF inathawa. Achita kunena kuti tibwereranso ku Malawi mukasankha profesa. Tiliyoyo tikufuna dola ipezeke mbanki. Dola kungopezeka mbanki tsiku lomwelo zinthu zikusikiratu ndi hafu. Sizoona tizigula soya pieces 1000. Sizoona chimanga panopa chizifika 80,000 nanga December chifika tengo wanji. Tije chani? Federeza kungobandalama pamuzi angopeleka matumba 10 tipange naye chani? Asati paseso September dati akubelesa matumba 4 nyumba ina iliyonse Federeza. Tilibi waye pomali nzira tiatokoze Adadi atipasa mai Jane Ansah. Adadi atilera zaka zonsezi anaona anokuti anangawa akufunikanso chikondi cha mayi. Tilibi waye Jane Ansah anayamba kumusankha analibakiri mulusi. Anamusankha Dr. Jane Ansah kukamuyika pa High Court Judge. Bakiri mulusi tu. Anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa Compensation Tribunal kumalawi kuno. Ndikuona ati bakiri mulusi. Kubwera malemu Bingu mzimu wa use mtendere. Anasankha Dr. Jane Ansah kukhala mzimayi yekhayo Malawi muno atone jeno. Nkuona zamalamulo kuboma Malawi muno palibenso mzimayi wina atone jeno. Kubwera Profesa Arthur Peter Mutharika anaona zintchito za Jane Ansah anampasa kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Na president angati atatu kusankha munthu mmodzi ni mphepa muli usogoleri. Izi sitikufuna tipase munthu oti akayese iyayi. Tifuna anthu awowe akachite. Chikangawa tathana naye. Kungofika pa 16 tikubweresanso report ya ndege zathu zona zimene zinachitika kwa mbale wathu Chilima ku Chikangawa. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Komanso wasisasa kuti ndififite. So nkhani yanga ndionera kuti munimve abale yanga eti. Mundimve abale yanga kuno kumwanza. Ndikuti mwayi muli nawo. Amene angathe kukonza ziko lino ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Wapanga manifesto yomwe ikukhuza Nyamata ndi Nsungwana. Ikukhuzaso amayi ndi abambo. Ikukhuzaso anthu a business ngati ino anthu akumwanza. Mwachisanzo amayi a business pakoswese ina liyonse pali 100 million. Amene woti ndi amayi okha. Komanso anyamata kuliso 100 million. Kwa anyamata tikunenaso kuti school fees. Mukunimba bwino ndikuti school fees kuyambira pa September tikangosankha Profesa Arthur Peter Mutharika kulibenso school fees ku primary and secondary school.
ndiye chifukwa cha nthawi ngati pali amene wagwira ntchito ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, ndine Joseph Mwanamveka amene ndikuziwa amene amagwira ntchito komanso amene amakonda Malawi, amene amakufuna zabwino ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Mwa icho chifukwa cha nthawi wayimise pangolini wathu Mai Jeni Ansa. Tuwatokozenso Profesa Arthur Peter Mutharika potisankhira Mai Jeni Ansa. Ndamene atileisa Malawi. Komanso munganena kale nagwira ntchito zosiyana kuthandiza Malawi. Choncho mwa ulemu mayi athu imani muyankhule ndi anthu akumwanza, mwauze zomwe muzachite pamene Profesa Arthur Peter Mutharika ndinuyo ukulowa mboma. Zikomo kwambiri. Chala mwamba. DPP woye! DPP woye! Profesa Peter Mutharika woye! VP South Mwanamveka woye! National Organizing Secretary Bambo Sulemani woye! Regional Governor Bambo Ntacha woye! Amai wose woye! Abambo woye! Achinyamata woye! Abusiness wose woye! Ifetose woye! Makansala atu woye! Zikomo ine ndaima pano kunena kuti ndikufotokozereni za manifesto ya DPP. Choyamba ndikufuna kuthokoza a profesa kuti adanditenga ine kukhala running mate. Amayi anzanga tikhale wothokoza chifukwa zikwanetsa kuti a profesa atilemekeza ife azimayi. Ndiye ndikuti nditambasule za manifesto iyi. Pajatu tili ndi chichewa akuti ulidele unkulinga otayenda naye. Kwada profesa sitidayende nawo. Kwadi pamene tinayenda nawo timasowa chakudya. Kwadi pamene timayenda nda profesa timasowa fetereza. Kwadi pamene a profesa timayenda nawo abambo amagona ku filling station. Alidele unkulinga otayenda naye. Lero tutaona toka. Nde a profesa abwerereso mboma sinde kuti tikwayesayi. Ndicho dziwa ntchito zawo zikwachitira umboni. Iwo tilole kuti a profesa alowenso kuti pamene anasira zintchito zija apitirize.
tikumamva kunena kuti kulibe chakudya ku Malawi kuno chifukwa cha Cyclone Fred, chifukwa cha zothina zambiri. Kodi ndikoyamba kuti kukhale cyclone ku Malawi kuno? Mbuyo musizimachitika, koma anthu timagona ndi njala. Aprofesa atu amati akaona kuti kuli zogwa mwadzidzidzi zimene zachita affect anthu ambiri, amadziwa kolowera kuti anthu anga asafe ndi njala. Osangoti ayi ena akubisa ngati akuchita dala anthu Malawi muno kubweretsa zinthu zowawa, nanga akapitiriza mboma akayipeza ansala yake ngati asawipeza lero. Ndiye aprofesa manifesto iyi akutiuza kunena kuti njala idzakhala history, tidzakhala ndi chakudya Malawi muno. Kodi tidzakhala ndi chakudya bwanji? Anenatu manifesto iyi kuti kulima sikudzangokhala kuti tipeze chakudya chokha, komanso kudzakhala njira yopezera ndalama zakunja kuti zinthu zikhale bwino Malawi muno. Timadziwa kuti tikalima sitingagulitse chakudya chonse, koma tikakhala ndi chakudya chokwanira, tikalima mokwanira, kukhala ndi fetereza, ndiye kuti tidzalima chakudya komanso tidzalima zinthu zoti tidzikagulitsa. DPP woye! Komanso DPP woye! Chinanso chimene chili nthumba ili la chitukuko limene lili manifesto a DPP ndi ichi. DPP ndiyokonzeka kuti ikalowa mboma ndalama za dziko lino sizingokhala kulilongwe ayi, azigawa m'maconstituency onse. Constituency ina iliyonse ilandira ndalama zokwanira 5 biliyoni zonena kuti zikhale ndi chitukuko. Ichitu akupereka mphamvu kwa ife anthu. Ngati constituency ino akadzapereka ndalama zimenezo, timadziwa kumakhala ujeni DVC ndi bungwe ujeni ADC ndi VDC amene kodamala amayang'anira kuti chitukuko chikwanire ndi ndani. Ndife tonse kuno tonse tidzakhala pansi ndikunena kuti tufuna kuti tikonzese wakuti, tufuna kuti kaya tigule ambulance, tufuna kuti tichite ichi. Pa zaka 5 constituency ina iliyonse idzalandira ndalama zokwana 25 biliyoni. Kodi pakutha kwa zaka 5 ndiye kuti tidzakhala chimodzimodzi ngati? DPP woye! Ndiye mufusa DPP kuti kwadi ndalama zimenezi zichokera kuti? Ndalamatu zimenezi ndi zathu zomwe zimene amisonkho amatolera. Chaka china chilichonse amatolera ndalama zosachepera 6 triliyoni kwacha. Ndepa 6 triliyoni kwachayo atakawerengera achotsapo 1.2 triliyoni ndi imene akuti adzigawa ku constituency ina iliyonse Malawi muno. Komanso ndalama zina zimagwiritsidwa mosakhala bwino, mosapindulira Malawi, kuma kupita kunja
chigulu chopita kunja ndalama atu zikuchoka. Zina kumangopereka kwa anthu ma 50,000 amene akuperekedwa kaya kwa aphunzitsi kwa ndani ndi ameneyo. Zonsezo akaziona kunena kuti zikabwere pamodzi zikapindulire wina aliyense wakuno. Komanso tikangolowa mboma aprofesa akudziwa kolowera kunena kuti chimanga chibwere ndikudziwa kuti kuli njala. Iwota anakhalapo akudziwa kolowera. Tikunena kuti kuno kulibe chimanga. Kodi Cyclone Fred adachita affect Malawi yoka? Mozambique anagwiridwa ndi Cyclone Fred. Zimbabwe anakhala affected. Koma kodi maiko amene wakulibe zakudya? Ndiye wina titinamiza kuti kuno tikusowa chifukwa cha Cyclone Fred. Tisamvere mabodza. Tisamvere mabodza. Bodza lina ndilija kunena kuti aliyense akabereka mwana adzilandira 500,000. Koma tutamvetserani tsopano. Akuti 500,000 imeneyo mwanayo sadzayiona mpaka adzafike dzaka 18. Zona zimenezo. Mwana wosowa chakudya kwadakhala ndi moyo nkufika dzaka 18. Aona kuti imeneyo sikugwira. Aliyayi mwana waliyense adzilandira 50,000 anatero oti kunzima. Aona kuti imeneyo sikugwira. Abwerera 500,000 mwana aliyense adzilandira koma yekha anamangitsa ukwati. Zona zimenezo. Kuyankhula kotero konena kuti adzisankha okha amene anakachita register kwadi ukwati wachinkhoswe sukwati. Koma ndangati amati akachita chinkhoswe nkukakwatitsa amakapanga register kuboma ndangati. Mukuona ukathyali wa anthu yawa kunena kuti mawa adzanene kuti iyayi inu simulandira chifukwa simunakalembetse ukwati. Zona zimenezo. Komanso ndikuuzeni kunena kuti kumeneko ndikulakwira malamulo. Chifukwa section 23 ya malamulo akulu imati mwana aliyense ali ndi ufulu okhala ndi china chilichonse chomuyenereza. Inetu ndikamamva ndikumaona zochita zimene akuchita zomaphwanya maufulu a anthu ndikuona kuti sichachilendo. Chifukwa 1964 titalandira ufulu tinali ndi constitution yoyamba. Constitution imeneyo inali ndi Bill of Rights, inali ndi malamulo maufulu. Koma kungofika 1966 anachotsa maufulu onse. Ndi chifukwa chake panadzabwera kunena kuti hayi ufulu wa ujeni wa moyo sakulabadira kungotsogoza anthu ena ndi ena. Ndiye 1993 pamene ife tidalembanso constitution ya Malawi imene constitution conference imeneyo amene anali chair wake si wina koma Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo anaonetsetsa kuti maufulu onse akhalemo. Ndi chifukwa chake mukuona kuti a profesa ndi munthu wamtendere olemekeza malamulo.
papaya ndiye ngati adachotsa maufulu onse kodi lero iwo zimenezo sizoyamwira zomangophwanya maufulu anthu. DPP woye ndiye ndanena zakunena kuti constituency ene iliyonse idzakhala ndi 5 billion komatu manifesto ya DPP sinalekere pamenepo yaganizira azimayi ife atiganizira kunena kuti constituency ine iliyonse kukhala 100,000 kwa miliyoni pachaka yoti azimayi adzipatsidwa adziona pogwira. Azimayi bwanji komanso sanangolekera pomwepo aganizira achinyamata athu apeze chogwira. Zanifi ndizosankha zoona nkhope amene apindula ndi ochepa ndipo aprofesa onoti ndi chabwino kuti constituency ina iliyonse pachaka china chilichonse kuzikhala ndalama za chinyamata 100 miliyoni kwacha kuti achinyamata adziona chochita. Aprofesa atu chimene akunena ndi ichi akuti iwo ndi munthu wachitukuko, si munthu wamangopereka timathandizo timene tili kanthawi kochepa. Iwowo akuyima pakuti mpatseni munthu mbedza musampatse nsomba. Pachichewa pathu timati musamphunzitse mwana kudya nsomba koma mphunzitseni kuwedza. Ndi chifukwa chake ayika ndalama 100 miliyoni ya azimayi 100 miliyoni ya chinyamata kuti tithe kuthamangathamanga. Ndipo DPP woye iwonso sanathere pomwepo akunena kuti aliyense adzipezako kena kake ndipo aona za maphunziro. Anena kuti ana ambiri timanena kuti yayi sukulu ku primary ndiyo salipira komatu kuli sukulu fund, kuli examination fund. Ana ambiri amabwerera kukakhala pa nyumba. Tikanena za form 4 ndiye nanji makola apeze school fees, makola apeze akuti ija yochambulira chithunzi, aya apeze yokalembera mayeso. Ena ofika amabwerera osapitiliza ndi school. Ndiyeona kuti makolo mukumakhala mukusowa mtendere kuti kodi ana wa sukulu ndichita nawo bwanji. Ndiye iwo anena kuti manifesto ya DPP ikuti sukulu kuyambira standard 1 mpaka form 4 kulibe school fees, kulibe development fees. DPP woye manifesto iyi ndi yathu apa tangotambasula pang'ono koma tikangolowa mboma simuona kutambasula kokha koma muyigwira chifukwa mukhala nayo. Ine ndikafika yapa ndikufuna tu ndithokoze a VP South ndi timu yanu yonse kuti munakonza msonkhano. Ndithokoze komiti yonse yakuno kuti munakonza msonkhano. Koma kwakukulukulu ndithokoze nonse amene mwasiya zintchito zanu kubwera ku msonkhano.
ndikuti ambuye akudalitseni. Zikomo, zikomo, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.